Masalah semaye jemaoh, kito buat misalnyo, berlaku jemaoh 10 ore denge tok ime, tok ime sore, lepah tu makmum sembilan ore. Lepah tu bilo semaye-semaye, tok ime tu bangun rekaat yang kelimo. Makmum lape ore lagi, subhanallah. Subhanallah, tok ime tak dengar. Tok ime tak pehe lah. Pehe tak pehe kito tak tahu, tok ime tak dok turun duduk dok. Lepah tu sore dale sembilan tu duduk. Duduk tak dok bangun tamboh sebab yo tahu kato tok ime lebih di sisi dio. Pah kito ni pulok, kito sore lagi. Dale lape tu, kito tak dok kato subhanallah dok lah. Kito ni dok waweh. Keno ko tok ime ko, keno hok duduk nu, kalu hok duduk nu jadi pak doh. Tok ime bangun tamboh lebih. Kito nok turut tok ime ko nok turut hok duduk kito? Tu soalannyo. Makno kito tilik. Keno kito ประเมิน, kito keno buat kito sendiri, kiro kito sendiri. Tok soh kiro ore hok duduk tu kito tok leh kiro nge makmum. Kito keno ze kato tok ime ni buat hok lebih ko ataupun tok ime ni buat keno doh. Kalu kito tu duk waweh, tok ime keno ko tok keno, tok yakin kato tok ime lebih, kito keno turut tok ime. Kerano innama ju'ilal imam liyu'tamma bih. Kito keno turut tok ime. Sebab kito sendiri, kalu kito semaye sore, kito duk waweh. Ha? Tigo ko pak, tigo ko pak. Kito keno kato tigo, keno bangun tamboh so lagi. Pah kito semaye denge tok ime, kito duk waweh jugo. Tigo ko pak, tigo ko pak, tok ime bangun tamboh. Tok ime bangun tamboh, kalu kito sore pun keno bangun tamboh, ni tok ime bangun tamboh, kito pun keno tamboh. Ha, tu. Kalu kito yakin, kito cerak, supo ore hok duduk tu dio cerak. Dio cerak kato tok ime tu tamboh yang kelimo. Hok tu kalu dio yakin, kalu kito sendiri kito yakin kato tok ime yang kelimo, kito bangun jugo turut tok ime, batal semaye kito. Tok buleh. Ha, keno kito duo kito. Wa imo kito niat mufaraqah, kito baco tahiyat, kito wi sale. Wa imo kito tunggu di tepak tahiyat tu. Tok ime bangun tok batal lagi sebab dio bangun tu kalu dio bangun nge telupo atau dio bangun denge dio syok yang kepak yang kelimo, tok batal semaye dio. Kalu dio ore bui tegur kato subhanallah, dio sedar kato, lebih doh. Yang kelimo sungguh doh. Dio kace terus lagi semaye dio tu, duk berdiri tok turun duduk, batal semaye dio. Mako kito tok leh hukum lagi kato dio batal, melainke selepah daripado dio beritahu. Kato dio ni, kato dio sengelai nok buat hok lebih, ha, baru batal. Kalu dio tedok, dio buke sengelai, dio duk syok. Ha, dio duk syok tok batal semaye. Bilo dio tok batal, kito tok becek lagi denge dio. Kito buleh tunggu dio dale tahiyat. Nanti bui sale sekali denge dio. Ha, tu makno kito tu, kito tengok kito ni yakin ko tok yakin. Kalu kito tok yakin, kito turut tok ime. Bilo kito yakin doh kato tok ime lebih, baru kito bangun, yakin buleh bangun, ha, kito keno turun duduk. Tok leh terus turut tok ime. Nok turun duduk tu, wa imo kito niat mufaraqah, wa imonyo kito tunggu dio, nanti sale sekali nge dio. Wallahu a'lam.